"Idza bahatsta 'anil kamal fa anta la tabhatsu 'anil hub." Ketika kamu mencari kesempurnaan, maka kamu tidak sedang mencari cinta. "Li'anna mu'jizatal hubbi takmunu fi hubbil uyub." Karena mukjizat cinta itu justru terdapat di dalam mencintai kekurangan. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi ahli sholahi wa sholati wal falah, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina bihim na'rifu tariqatan najati wan najah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, sè bâdhân abdhina molja'aghin para alim ulama, para ghuru, para seppo, tokoh agama, tokoh masyarakat setempat. Nakhusu bidzikri, sadhâjâèpon sè molja ajunan Hadratal Mukarram Kyai Haji Fastabiqul Khairat. Sè insyaallah bhâkal rabu teng-ateng abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Bâdâ sadhâjâna para seppo, para ghuru, para ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat setempat. Lo' abdhina sebbhut asma sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat tor rasa ta'zim abdhina dâ' ajunan-ajunan sadhâjâ sè malar moghâ sadhâjâna èparèngè lanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem kabhâghusân, è dâlem kasèhadhân. Amin, Allahumma amin. Ta' loppa jhughân dâ' sagenep jajaran aparatur negara, langkong-langkong dâ' Bapak Kepala Dhisa Bulu Kaghung beserta staf-stafèpon otabâ sè mewakili. Ta' loppa jhughân dâ' sagenep para hadirin, para hadirat, bâdâ sè raddhin, bâdâ sè pèrot, èngghi, seperti tadâ', raddhin sadhâjâ. Alhamdulillah, èngghi. Kèmma sè raddhin? Ah, sadhâjâ sè hadir è acara mèrammè mantan, walimatul ursi è malem mangkèn. Pa'-bapa', bu-ibu, ka'-kaka', lè'-alè', bu-kombuk, man-paman, bi'-bibi', tè-ghutè, èngghi sadhâjâ. Langkong-langkong dâ' kedua mempelai yang berbahagia, seakan-akan dunia hanya milik kita berdua. Ghi' ka'dinto ananda, sèra sè lakè' nyamana? Fadul Fattah. Abdul Fattah. Èngghi. Sareng istri tercintaèpon Adinda Yulia Fadilah. Panggilannya? Yuli. Oke. Fattah dan Yuli, berarti ngghi. Nah, sè ngèrèng sami-sami du'aaghin malar moghâ mantan kadhuwâ ka'dinto, Fattah dan Yuli, èdhâddhiyâghin sareng Ghustè Allah sebagai jhudhuwân sè barokah dhunnya akhèrat. Sè sakinah, mawaddah, warahmah, dhunnya akhèrat. Bân malar moghâ dijadikan pasangan yang dikaruniai keturunan yang soleh dan solehat. Bân malar moghâ dilanggengkan, diabadikan sareng Ghustè Allah, bukan hanya sampè' è kabântal patè, tapè jhughân pagghi' malar moghâ Fattah dan Yuli ka'dinto sami-sami bisa adheng-gandheng untuk maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, para rabu, pojhi sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè pastè, parèngè nè'mat hadir dâ' sèttong papangghiyân sè saè, dâ' sèttong acara sè saè, aghi-pangghi, aghi-lèngghi sareng orèng-orèng saè. Èngghi. È ka'dimma, para rabu, abdhina sareng ajunan è malem mangkèn ka'dinto hadir sèttong acara. Ghi sè ka'dimma è dâlem aghâma Islam, aghâma ka'dinto, ponapa acara ka'dinto dinamakan sebagai walimatul ursi. Nah, walimatul ursi ka'dinto èngghi kop-cokop dâri kaotamaanèpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong hadis, nah, nèka lè, "Man lam yujibid da'wata faqad asallaha wa rasulahu." Lakar mabâdâ acara mè-rammè mantan nèka, Pa'-bapa', Bu'-ibu', napa hokomma ngabâi acara mè-rammè mantan? Ah? Hokomma boleh, sonnat, apa wajib? Ah? A, boleh. B, sonnat. C, wajib. A, B, apa C? Ah? Hokomnya sonnat. Ngghi. Merammè mantan nèka hokomnya, jhâ' sakèng sampèyan, Pa'-bapa', mon akabin rem-ngerrem. Ah, secara aghâma nèka, bânnè secara KUA, ghi. Rem-ngerrem. Boleh apa tidak boleh? Emang boleh? Hah? Ollè rem-ngerrem, Bu? Sènga' lakèna kan nèka sampèyan, Bu, lagi, Bu. Nah, secara hokom aghâma boleh. Ghi mon secara hokom negara tidak boleh. Lapor kadâ' dâ' KUA. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nah, tapè ghâbây sampèyan yang diunjang, sampèyan lho yang diunjang lho, ollè onjhângan hadir è malem mangkèn acara walimah neng kediaman Bapak sèra? Bapak Sobir. Ah. Wajib hadir. Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon èonjhâng pas lo' hadir acara mantan nèka, Pak. Faqad asallaha wa rasulahu. Sampèyan amaksiat. Sala sampèyan kalèro. Kalèro dâ' sèra? Dâ' tuan rumah, bhunten. Asallaha wa rasulahu. Kalèro dâ' Ghustè Allah, kalèro dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Oke. Dhâddhi, hokom hadir acara mantan nèka, Pak, bukan hanya boleh, bukan hanya emang boleh, wajib nèka, Bu. Oke. Emang wajib nèka, bânnè emang boleh, emang wajib. Nah, nèka. Nah, maka dari itu, alhamdulillah, è malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè pastè hadir dâ' sèttong acara sè ghânjhârannèpon ka'dinto rajâ, ka'dinto hokomma wajib, èngghi, bân ka'dinto termasuk èngghi bâgiyân dâri niyat bâ'-abâ'ân è dâlem dhâddhi manossa ka'dinto, para bapa', para ibu, ghi, beribadah sosial. Ghi, bukan hanya abhâjâng tok, hadir konjhângan ka'dinto ibadah, Bu. Ghi, karna ponapa? Ka'dinto mabhunga atèna orèng. Sampèyan, Bu, Ibu, orèng Leukagung, ghi, ngabây acara, acara molod, dhâggi' para' lân molod, Bu, ghi, ngabây acara lân molod sampèyan. Ngonjhâng orèng sakampong, dâteng rèng-orèng sè onjhâng. Berkaddhâ pas ghemmet. Cokop sè, tapè ghemmet, adâ' karèna. Sampèyan bhunga napa sossa? Bhunga. Ah, bâdâ bu-ibu Leukagung ngabây acara molod, pas berkaddhâ ghemmet, cokop. Pas apèsowan, korang ajhâr ghemmet berkaddhâ. Orèng-orèng dâteng kèng ghemmet berkat. Korang ajhâr rèng-orèng, ah, nèka bârâs napa ghilâ mon orèng anèka? Ghilâ ma' bâdâ orèng ghi' ngonjhâng, pas èonjhâng dâteng pas peggel, ka'ènto. Mangkana, sèttong ibâdâ sè rajâ ghânjhârân, dhâbuna para ghuru, para ulama, "Idkhalus surur ala qalbil mu'min." Ghi, pang-ghâmpang ghut-segghut mabhunga atèna orèng. Kalabân bhârâng sè halal. Ghi, jhâ' alasan sampèyan. Lem-malem bâdâ cèng-lancèng bân-parabân, ghi. Pon telponan, a-video call-an, ghi. Sampè' sobbhu. Bâdâ orèng kana' video call-an sampè' sobbhu? Adâ', ghi? Oh, adâ', alhamdulillah, ghi. Ètanya'aghi, "Napa mè' adâ' ghunana pon telponan ngajhunjhâ', Ka'?" Iyâ, engko' dhâbuna kèyaè bâri', termasuk amal sè ghânjhârân rajâ, mabhunga atèna orèng. Nah. Iyâ, engko' nelpon tang pacar è bhunga. Berseri-seri hatinya bhunga. Lah, kan ghânjhârân rajâ ko' ca'na kèyaè bâri'. Ah, lopot mon nganè kèng, ghi. Mabhunga kalabân bhârâng sè halal. Sabhâligghâ, Pa', amal sè termasuk dhusa palèng rajâ, dhâbuna para ghuru, para ulama, ka'ènto ponapa? Nyakè'èn atèna orèng, tèng-atè. Mangkana lambâ' ka'ènto, Pa'-bapa', Bu'-ibu', termasuk sèttong amal yang ditekankan oleh para guru kita. Ka'ènto aponapa? Jabr khotir. Onèng jabr khotir, sampèyan? Jabr khotir ka'ènto menjaga perasaan orèng laèn. Lah nèka. Bu'-ibu' ini loh, biasanya yang culuknya biasanya dhujân lo' bisa èjâgâ. Adhu, mon soro ca'-ngoca'èn orèng. Ma' ghun neng-adheng, èkabâlâ. Adhu, jaga perasaan, Bu'. Ajhâr menjaga perasaan orèng. Jabr khotir nèka nyamana. Amè' lambâ' nèka, dhâbuna para ghuru jhughân bâdâ sèttong carèta, sèttong ulama asmaèpon Hatim. Hatim nèka dijuluki bu'-ibu', pa'-bapa', Al-Asom, Hatim sè tuli. Tuli napa mon ca'èpon rèng Lokagung tuli nèka? Tengel. Tidak bisa ngèdhing, tengel. Anapa mè' ènyama'aghin tengel, Al-Asom? Tengel ongghu, bhunten. Dhâddhi bâdâ carètana, dâ' nèka carètana. Ki Hatim nèka suatu ketika kan orèng ulama rajâ, Bu'. Kèyaè, ca'na rèng Lokagung, kèyaè rajâ. Bânnya' santrèna, bânnya' morèdda. Nah, kan bânnya' orèng nyabis. Suatu ketika bâdâ bu'-ibu' nyabis dâ' beliau, atanya hokom. Ghi. Atanya hokom. Nah, parappa'na atanya hokom, di tengah-tengah atanya, tiba-tiba akento', Bu', lo' sengaja. Ghellâ' neng roma ghi' bhuru ngakan tapaè. Pas akento', dhut, adhu. Lo' sengaja. Todus. Sampèyan coba mon nyabis dâ' kèyaè pas tiba-tiba akento'. Todus napa bangga? Todus, ghi. Mèra mowana, Bu'. Ghi. Mèra mowana. Sala ghi' lo' ngangghuy skincare, ghi' lo' ngangghuy apa nyamana anti matahari, jo, nyamana? Hah? Sunscreen, sunscreen. Nah, mèra mowana, adhu. Palang, macam akento' neng adâ'na kèyaè. Sala bâuna. Sedap. Onèng. Beliau kento' onèng, adhu. Ibu rè, mè' ngocol neng kenna' koca'na ibu rè. Ghi. Nah, coba ampèyan, Bu', mon bâdâ nganèka, Bu'. Ca'-ngoca' bi' kancana. Pas tengnga-tengnga ngoca' akento' kancana ampèyan, Bu'. Dâ' dimma ampèyan, Bu', reaksinya, Bu'? Buh, orang ngajar akento' neng tang adâ', kaya nganèka. Nah, tapè beliau nèka lho, demi menjaga perasaan orang lain. Pura-pura, Bu', pura-pura napa ghellâ', pura-pura tengel. "Napa-napa, sampèyan atanya napa? Coba ulangi pertanyaannya, coba ulangi pertanyaannya." Hubungan nèka, partanya'anna nèka, na' kadhi ponapa hokomma nèka, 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 nèka. Lo' ngèdhing, lo' ngèdhing, coba ulangin polè, ulangin polè. Oh, akhir èulangin polè. Nèka partanya'an, oh, bagaimana hukumnya? Èparanyèng. Akhir lega, bu-ibu nèka lega, alhamdulillah. Ternyata beliau tengel. Berarti lo' ngèdhing ghellâ' dâ' tang kento'. Èngghi, pola mon bâu bisa èsangghu, Bu, bâdâ neng dâpoy, bâdâ tapay bârui pola, èngghi. Alhamdulillah, èngghi. Nah, mulai saat itu, Bu, cèpon, èngghi, beliau kento selama ibu nèka ghi' odi', pura-pura tengel. Ghi, pura-pura aponapa? Malè ajâgâ parasaan ibu nèka malè lo' sakè' atè. Kaènto ulama-ulama jhâman lambâ' ajâgâ parasaanna orèng. Kan ampèyan torè, termasuk ajâgâ parasaan orèng nèka, Bu, ampèyan mon tatangghâna andi' acara, andi' unjangan. Hi, acara napa bhâi, molaè lo' kaghung acara apa? Acara mantan, acara molod, acara tahlil. Ghi. Ampèyan kento secara sosial kemasyarakatan èngghi kodhu hadir. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, acara pernikahan kento, Bu. Sekali lagi, Pak Bapak, Bu Ibu, pernikahan ka'dinto. Ghi, mantan kaduwâ mè' sobung. Ghi, bâdâ dâmma? Asarèn. Asarèn. Coba lagi lo' bâjâna. Pernikahan. Banyak, Pak Bapak, Bu Ibu, pesan-pesan, wasiat-wasiat, hikmah-hikmah yang disampaikan oleh para ulama kita, para guru kita, ghâbây orèng sè anèka. Baik itu mantan anyar, otabâ mantan laju, otabâ kadhi ampèyan mantan apa, Bu? Mantan ambung, èngghi. Nah. Bâdâ sèttong bhârâng atau pessen singkat padat. Di dalam pernikahan nèka, dâteng sè èrasanèn. Nah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kèdingngaghin, khususnya ghâbây mantan kaduwâ. Ghi. Sapa mantan kaduwâ? Fattah dan Juli, ghi. Juli, mangkèn Agustus. Ghi. Para' 17 Agustusan nè, korang 5 arè, ghi. Merdeka ongghu molana nèka, mantan kaduwâ nèka. Mantan kaduwâ, coba kèdingngaghin pessen. Anèka bâdâ pessen, ampèyan è dâlem pernikahan, è dâlem bahtera rumah tangga. Mon terro pernikahan ampèyan kento sakinah, mawaddah, warahmah. Pernikahan ampèyan harmonis, romantis, ghi, akadhi lagu, "Kita Bikin Romantis." Nah, sweet, sweet. Nah, nèka coba kèdingngaghin pessen. Napa pessennèpon? È dâlem pernikahan ka'dinto, "La tabhas anil kamal." Ghi. Jhâ' nyarè bhârâng samporna. È dâlem pernikahan ka'dinto, jhâ' nyarè bhârâng samporna. Karna mon nyarè bhârâng samporna ka'dinto è dâlem pernikahan, sobung, ghi, SOBUNG, sobung. Mangkana dhâbu dhâri sèttong ulama, guru dhâri Maulana Jalaluddin Ar-Rumi, dhâbuna beliau, Syams At-Tabrizi asmaèpon, "Idza bahasta anil kamal, fa anta la tabhasu anil hub." Nèka, Bu, kèdingngaghin, Bu. Catet kata-kata hari ini, ghâbây story WA, ghi. Nah. "Idza bahasta anil kamal, fa anta la tabhasu anil hub." Ketika kamu mencari kesempurnaan, maka kamu tidak sedang mencari cinta. "Li'anna mu'jizatal hubbi takmunu fi hubbil uyub." Karena mukjizat cinta itu justru terdapat di dalam mencintai kekurangan. Oke. Mon la kadhung cinta, tahi kucing rasa, hah? Rasa tahu. Hi, tahi rasa, nèka mon la kadhung cinta. Èngghi. Mangkanya teori cinta nèka, prinsip cinta ghellâ', jhâ' nyarè bhârâng samporna. Karena banyak, Pak, Bapak, Bu, Ibu, è jhâman samangkèn nèka, ghi, mon kita pikir-pikir, rèng-orèng jhâman samangkèn nèka mè' bânnya'. Lakè raddhin, lakè raddhin dâlâ. Lakè ghântheng, binè raddhin, soghi, roma mewah, mobil bânnya'. Ma' bisa akabin 2 taon, cerai. Akabin polè, cerai polè. Ghi. Nèka conto saos, bânnè ghulâ pas menyalahkan, ghi, bhunten. Ma' bâdâ bânnya' samangkèn ka'dinto permasalahannya banyak di antara pasangan-pasangan muda di zaman sekarang nèka, Bu. Karena bân arè sè ètengghu napa? Sè ètengghu bân arè Facebook, apa polè WhatsApp, apa polè TikTok, ghi, TikTok. Lah nèka bâdâ kebiasaan jhubâ' dari media-media yang kita punya itu, bapak-bapak, ibu-ibu. Ghi. Kita ka'dinto pas andi' penyakit. Napa penyakit? Dhujân neggu napa sè èkaandi' orèng. Ghi. Mon dhujân neggu napa sè èkaandi' orèng, pas dhujân adhing-bhândhingngaghi napa sè èkaandi' bi' andhing orèng la. Nah. Mon ngan nèka pas andi' penyakit, napa ghellâ'? Salalu terro bhârâng sè samporna. Ghi. Tidak bersyukur napa sè èkaandi', napa sè èkaparèng sareng Ghustè Allah. Aponapa? Karna ghellâ' andi' penyakit nyarè bhârâng samporna, karna salalu neggu napa sè èkaandi' orèng laèn. Lo' toman puas, Bu. Ghi, lo' toman puas, magu andi' nèka, andi' nèka, andi' nèka, lo' toman puas. Ghi. Oh, alhamdulillah, Bu, Ka', ya, alhamdulillah, ya, Bu, serba kecukupan, mobil andi', roma bhâghus, oh, enjâ' ghi lo' arapa, enjâ' ghi kala soghi bi' Lesti Kejora, kocang. Enjâ' apa, sakonè' kala soghi bi' sapa, jâ'? Bi' Mama Gigi, kocang. Mama Gigi sapa nyamana, Bu? Nagita Slavina. La mangkana nèka. Ghi sampèyan, mantan kaduwâ jhâ' nyarè bhârâng samporna. Bânnya' jhâman samangkèn nèka èngghi ghellâ'. Karena selalu membandingkan apa yang dia punya dengan apa yang dimiliki oleh orang lain, akhirnya tidak pernah puas, Bu, napso. Oke. Membayangkan dari awal, "Oh, dhâggi' engko' mon akabin bân arè yang sayangan, cinta-cintaan. Oke, bân arè engko' dhâggi' berjalan di pinggir pantai sambil diiringi lagu-lagu India." Ya, aduh. Bayangan. Setelah memasuki rumah tangga ghânèka, ternyata pernikahan itu tidak seindah adegan-adegan film Indi. Akhirnya takerjat, nih, pernikahan tidak sesempurna yang dia bayangkan, takerjat. Akhirnya ghânèka, pon. Nè' sakonè' mènta cerai. Nè' sakonè' mènta pèsa. La mangkana. Oke. Jhâ' nyarè bhârâng samporna. Sèttong sèfat yang harus dimiliki oleh pengantin, baik suami atau istri, harus bisa saling memaklumi kekurangan masing-masing. Ghi, sampèyan mantan lakè' harus bisa memaklumi Yuli nèka sebagai orèng binè'. Ghi, harus bisa memaklumi Yuli nèka sebagai orèng binè'. Orèng binè' nèka kadhâng ngan nèka, adâ' angèn, adâ' ojhân, kadhâng ngambul karep dhibi'. Èngghi, Bu? Èngghi. Harus punya sifat nèka, maklum, andi' kaèdah. Mon suatu ketika Yuli nèka tiba-tiba ngambul, tiba-tiba cemberut, tiba-tiba ngambek, padahal sampèyan kan lo' kalèro. Kodhu siap orèng lakè' ngan nèka. Oke, makana kadhâng mon koca'na rèng binè' bukan al-insan mahallul khata' wa nisyan. Oke. Mon kan kaidahnya al-insan mahallul khata' wa nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Mon ca'na rèng binè' bânnè. Ar-rijal mahallul khata' wa nisyan. Nah, rèng lakè' tempatta kalèro bân lopaè. Èngghi napa èngghi? Nah, makana harus siap disalahkan sampèyan nèko, maklum mon tang binè nyala'aghi, ngan jiyâ sèfat rèng binè. Namanya juga wanita. Makana kodhu andi' dalil sampèyan. Mantan lakè', ghi. Dalil ponapa? Dalil sè maberrâ' orèng lakè'. Nèka ghâbây orèng lakè'. Ghi, napa dalil sè maberrâ' orèng lakè'? Ghi, dhâbuna para ulama, "La yukrimun nisa illa karim." Tidaklah memuliakan orèng binè' kecuali orèng sè molja. "Wa la yuhinun nisa illa la'im." Tidak merendahkan wanita kecuali orèng lakè' sè èna. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairukum khairukum li ahlih." Orèng lakè' sè palèng bhâghus kènto pasèra? Orèng lakè' sè palèng bhâghus dâ' binè, binèna dhibi', bânnè binèna orèng. Anèka dalil-dalil sè maberrâ' orèng lakè' hafallaghi bi' sampèyan sebagai seorang suami. Jhâ' ghun hafal dâ' dalil-dalil sè maberrâ' orèng binè', bânnya'. Conto, sè binè' cemberut. Cemberut nèka napa, ca' lo kaghung, Bu? Cemberut. Abelaut. Ih. Tao man sampèyan abelaut dâ' lakèna, Bu? Hah? Adâ', tao man. Bâdâ jhâ' orèng binè' lo kaghung sè semenjak akabin sampè' satèya mèsem to' dâ' lakèna lo' toman abelaut, bânnya'? Alhamdulillah, bânnya'. Èngghi. Pas hafal sampèyan rèng lakè' binèna abelaut, pas bâdâ dalil la, Bu. "Ayyuma mra'atin abasat fi wajhi zaujiha." Dhâbuna Kanjeng Nabi, pas apa rèng binè' sè abelaut, cemberut di hadapan suaminya, maka kelak dia akan dibangkitkan dalam keadaan wajahnya potton celleng neng arè kiamat. Lamon dalil ngan nèka èapal bi' rèng lakè', oh, adâ' ahli neraka binèna bân arè, èngghi. Mon ahli neraka bân arè, lo' kèra perna. Molo' perna ghânèka, pon. Pèsa, pèsa, pèsa. Makana ghellâ', dalil sè maberrâ' orèng lakè' èapallaghi bi' orèng lakè'. Dalil sè maberrâ' orèng binè' èapallaghi bi' orèng, dalil sè maberrâ' orèng binè' èngghi èapallaghi bi' orèng binè'. Sampèyan kodhu onèng, ghi, sèra Yuli, bahwa samangkèn lakèna sampèyan nèka kunci surgana sampèyan. Ghi, selama memerintahkan sesuatu sè lo' haram, sampèyan sebagai istri wajib taat kepada perintah suami nèka. Kecuali mon ngajhâk bhârâng lo' ghenna. Nè pa'-teppa' haid pas malem Jum'at, padulit bapa' ngghi, Bu. "Ayo, Lè', apa, Ka', malem Jum'at satèya?" "Oh, lo' bisa, Ka'. Teppa' haid saporana lo' bisa." "Oh, dâ' emma mè' alako alabân dâ' lakè bhunten." Tidak wajib mon nganè ghi. Ka'dinto sekali lagi wajib kita, mon apa sampèyan sebagai orèng binè', taat dâ' lakè manabi makon bhârâng sè bhâghus. Manabi makon bhârâng sè lo' bhâghus, istri tidak wajib taat, bahkan wajib menasehati suami bâlâin. "Eh, oh, jhâ' dâ' iyâ, Ka', lo' ollè nèka haram." Eh, ca'na sapa haram nèka? Buka youtube.com, ceramah kiyaè. Nah, haram. Ghi. Nah, maka dari itu, ghellâ', ghi, bahwa sèttong sèfat sè kodhu èkaandi' bi' mantan kadhuwâ ka'dinto, Sè palèng utama ponapa? Memaklumi satu sama lain, menerima satu sama lain. Antara suami bi' istri jhâ' sampè' nyarè bhârâng samporna. Ghi, karena di dalam pernikahan ka'ènto tidak akan seindah yang sampèyan bayangkan. Jangankan keluargana bâ'-abâ'ân. Ghi, kaulâ segghut atanya, keluarga sè palèng samporna, Pa'-bapa', Bu'-ibu', sampèyan kaulâ atanya dâ' sampèyan, rumah tangga paling sampurna. Samporna, maka dhi' roko', adhu, ghi. Palèng samporna, kaulâ atanya, siapakah suami yang paling sempurna sepanjang masa? Ayo, Bu'-ibu', bisa jawab enjâ'? A, Raffi Ahmad. B, Rizky Billar. C, Aldebaran. Ayo, A, B apa C? Ayo, sè bisa bherri'na HP. Hah? A, B apa C? A, sala, alhamdulillah, sala. Jawabannya kalèro kabbhi. Masa lo' tao? Suami paling sempurna sepanjang masa ka'ènto Ghustè Kanjeng, ah, masa lo' tao? Sebaliknya, mon ètanya'aghin, siapakah istri terbaik sepanjang masa? Paling sempurna sepanjang masa, torè? A, sapa ghellâ'? Lesti Kejora. B, Mama Gigi. C, Andin. Ayo, A, B apa C? Nah, Siti Khadijah bhender jawabannya, istri-istri Ghustè Kanjeng. Berarti otomatis keluarga paling sempurna adalah keluarga Kanjeng. Ghi napa èngghi? Nah, tapi, Pak, Bapak, Bu, Ibu, apakah Kanjeng Nabi dan rajinya tidak pernah bertukar? Bertukar toman apa tidak? Hah? Toman cèpon sèra nèka, padahal keluarga atau rumah tangga paling, ghi' toman atokar, ghi' bâdâ permasalahan. Kènto keluarganya Ghustè Kanjeng Nabi. Napa polè keluargana bâ'-abâ'ân? Ghi, mon bâdâ masalah sakonè', bâdâ konflik sakonè', bâdâ cekcok sakonè', ghi maklumi itu sebagai ponapa? Bumbu-bumbu, ghi. Pelapa-pelapa rumah tangga. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ghi. Maka dari itu, para bu, ghi, ka'ènto kèrana pesan-pesan sekilas konè' ghi yang bisa disampaikan terkait hikmah-hikmah dan pesan-pesan pernikahan. Malar moghâ ghi tekka' sakonè' bisa amanfaata ghâbây mantan kaduwâ, ghi ghâbây sèra Fattah sareng Yuli. Ghi, sehingga mantan kaduwâ sekali lagi harapan kita dan doa kita bersama èdhâddhiyâghin sebagai jhudhuwân sè barokah dhunnya akhèrat, sakinah, mawaddah, warahmah dhunnya akhèrat, bân malar moghâ segera dikaruniai keturunan yang soleh dan solehat. Èngghi. Marè apolong mantan kaduwâ nèka ghi lo'? Ah? Ollè 2 arè? Lo' tao rassana berarti? Ah, ghi. Dikaruniai keturunan yang soleh dan solehat, insyaallah segera, insyaallah. Amin, Allahumma. Ah, bân malar moghâ ghi ghellâ' langgeng abadi sampè' paghi' sami-sami adheng-ghândheng maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin. Ampon rabu, anu, Kèyaè. Rabu èngghi, ka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa'. Korang lebbi abdhina nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan, kacangkolangan, langkong-langkong è dâlem tèngka otabâ è dâlem dhâbu sè lopot. Wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.